Kuonetsa mphamvu zanga mu voti kusankha tsogoleri wolimbikitsa umodzi kusiyana kuchokera zipani zipembedzo tonse nda Malawi kuvota ndi ufulu ndi udindo wokonza Malawi nzika yeniyeni mavauta nzika yopoyera mathoka kumbali mphamvu zanga zili mu voti ufulu wanga uli mu voti voti yanga Malawi Electoral Commission ikoza kusintha zinthu voti yanga ukomera tonse Malawi voti yanga kusankha mtsogoleri osatengera kuchokera ndeno ndi yachinsisi sindilengeza voti yanga mphamvu zanga zili mu voti ufulu wanga uli mu voti voti yanga voti yanga kulimbikitsa tsogoleri wa demokrasi ndikupatseni muone kulikonse muli afikanso nthawi imene timaonekana zokhudza kalembera wa chisankho pakadali pano kalembera ameneyo ali mgawo lachitatu ndipo tikhale ndi akuluakulu kuchokera ku Malawi Electoral Commission komanso National Registration Bureau NRB. Ine ndi Dickson Chivwati Gondo kupemphani kuti tikhale limodzi kwa ine amene mukutsatira Zodiac Radio, Zodiac TV komanso Zodiac Online. Ndipo madzulo ano program ineyi tili ndi Lawrence Lunguzi yemwe ndi mkulu wona zokhudza malamulo umene ukapena kuti mmodzi mwa akuluakulu wona ntchito zimenezi takulandirana Lunguzi program ineyi. Zikomo kwambiri. Komanso tili ndi Esme Chisepeya amene ndi mkulu wona zokhudza chisankho mchigawo chapakati takulandirana. Zikomo kwambiri. Komanso tili ndi Patricia Ntenje kuchokera ku National Registration Bureau. Amene tikhale nawo program yathu imene ya dziwani za kalembera wa chisankho makamaka kuti tiunikirane kuti zili motani zikuyenda motani komanso kumene tikuchoka kodi tachoka potani pamene tikamba kuti kalembera ameneyu akupitirira madera osiyanasiyana a dziko lino. Ndiye timangofuna titadziwa kuti kodi gawo lachiwiri linaenda bwanji komanso mwina munakumana ndi zotsamwitsa zotani pamene tikamba tsopano zoti talowa mugawo lachitatu. Zikomo kwambiri. Kumene tuchokera tangomaliza di gawo lachiwiri pano tikuyamba gawo lachitatu. Gawo lachiwiri layenda bwino. Osalephera apa ndi apo zotsamwitsa komano chimene tinganene kuti taphunzirirapo kuchokera pa zinthu zimene mwina zinakhala ngati zinatipingapinga ku gawo loyamba, so gawo lachiwiri unali ngati takonzapo pamene paona ngati pamaperewera. China chimene taona ndi gawo imene nkuti pa chiwerengero chimene chili cholembedwa ndi mkaundula wa NRB anthu amene adatuluka nkubwera kudzalembetsa anali okwanira 65 pa 100 aliwonse nga 65%. Imene ili turnout imene kuli kutuluka komvekako bwino komabe kupempha kwathu nkumati anthu anakabwerabe anakatulukabe chifukwa choti zikutanthauza kuti 35% ya anthu oti ali ndi zowayenereza kulembetsa sanabwere kudzalembetsa. So ali simpang'ono pene tingakambe anzanga akhoza kuonjezeranso pa zinthu zina zimene aona. Chabwino mmene akunenera anzangawa ndizoonadi kuti tachoka uku ku phase 2 panopa talowa mu phase 3. Kulowa kwa mu phase 3 tithoona kuti mwina talowa bwino kwambiri nanga sitatenga maphunziro choka ku phase 1 phase 2 pano tili mu phase 3. So makonsolo amene tatsegula pa phase 3 zambiri ndithu panopa tithonena kuti zikuyenda bwino palibe zotsamwitsa zenizeni zimene takumana nazo kufika kuti mwina kutseka masenta kapena kutani panopa titha kunena kuti kalembera akuyenda. Zimabwera zina ngati mmene pano kulivula mwina kubwera chivula cha sokoneza pa senta koma ndi zinthu zoti tikakumana nazo tikumatha kuzisolva nthawi yomweyo koma kunena kuona mtima tinena kuti kalembera akuyenda. Chabwino timafuna mutatikumbutsanso kuti kalembera amene mgawo lachitatu akuchitika magawo ake ati makamaka maboma ake ati.
kalembera uyuyu wa phase 3 akuchitika m'makhonsolo angapo. Kumpoto tili mu boma la Mzimba, pano pakati ndiye kuti tili m'makhonsolo awiri, khonsolo ya Site imene timati Lilongwe Site, komanso tili ndi Lilongwe District ndiye kuti makhonsolo awiri, komanso tili kumangochiso ndiye kuti kumene kuti ndi makhonsolo awiri, Mangochi Municipality komanso Mangochi District. Komanso tikupanga kalembera kumwera ndiye kuti Mangochi tambira Mangochi tiliso ndi Chikwawa, Nsanje komanso khonsolo ya Mwanza. So awawa ndiye makhonsolo amene tikuchitamo kalembera pa phase 3. Mina kufunanso kudziwa kuti kwenikweni kalembera amene yachitika kwa masiku angati? Monga mmene tinachitira phase yoyambirira ndi phase yachiwiri, kalembera uyu yakhala wa masiku okwanira 14 mmene tinayambira pa 28. Tinayambire pa 28 November timaliza pa 11 December. Tikafika pa 11 ndi kuti tamaliza no phase yachitatu imene inokhala phase yomaliza. So chimene chikuchitika mwina nkungopeza hapo mpata ndozoti mwina mutifunsa tsogolo pano. Chimene chumachitika nkuti amalawi tilinkachizolowezi kodikira zinthu kumapeto. Kunoko afuna tumabwera pang'ono mata ndipanga tikamafika kumapeto. Ndicho machitika kuti masiku omaliza mupeza kuti pa 9 10 pa 11 padzadza anthu kwambiri. So timakhala kuti amisa ataya mpata kuti kuyambira kuna ngati opanga mofatsirira. So tikuwamema anthu kuti chonde pangirani tupakali pano pakuti ngati pali zinthu zina zake zoti umakafika pezi kuti pali zotsamba zina zake zikathe kukonzeka bwinobwino tisanafike kumapeto kwa phase imeneyi. Chabwino tisanapitire kumva ochokera kwa anzathu a Malawi Electoral Commission, timafuna timve ochokera kwa anzathu a NRB. Mwina amunganena kuti ulendo wakhala utani mgawo lachiwiri komanso mwina zotsamwitsa zimene munaziona? Gawo lachiwiri linaenda bwino, zotsamwitsazo sizinalephera chifukwa ndi gawo limene bungwe la NRB linalandira ndithu chigamulo chonena kuti pa center anthu akamakalembesa za mavoti kwa amene sanalowepo mu system yathu ya NRB akuyeneka kukalembetsa, ndesi chinakhale chinthu chophweka koma zinthu zikuyenda ndithu. Tinawo taphunzirapo zina zimene zimachinga mavuto amene anabwerapo chifukwa sinanga zinali ngati zongotutumutsa, koma ndi kuthekera kumene tili nako ma technician athu amene tili nawo anayesesa ndithu kuthamangathamanga ndicho linga chonena kuti zinthu ziyende ndithu amene sanalembetsewo athe kulembetsa kuti akhale mkaundula ndithu wauzika wa mdziko muno. Chabwino tibwerere kumbali ya MEC. Timafuna mwakumbutsa amene akutsatira Zodiac madzulo ano makamaka kuti kodi oyenera kulembetsa mkaundula wa vote ndi ndani? Chabwino munthu amene ali oyenera kuti alembetse mkaundula wa vote choyamba akhale m'Malawi. Ukakhala kuti ndiwe m'Malawi utha kulembetsa mkaundula wa vote. Komanso ngati siwe m'Malawi koma wakhala dziko lino zaka 7 mosadukiza ndiye kuti zisachepere zaka 7 mosadukiza utha kukalembetsa. Koma sikungokhala m'Malawi, sikungokhala munthu amene wakhala mdziko muno zaka 7 mosadukiza, koma kuyenera ukhale ndi chiphaso chimene chikuchokera ku NRB. Ndiye kuti kwa munthu amene ali m'Malawi ndiye kuti ndi chiphaso chaunzika. Pamene anzathu awobwera amakhaso ndi chiphaso chimene amati foreign resident ID, chimene chakuyenera kukhala nacho kuti akalembetsa mkaundula wa vote. Ukhale kuti unabadwira kuderako, umagwira ntchito kuderako, umapanga zako zonse mudera lija. Ndi chifukwa chake nthawi zambiri munthu amakalembetsa dera limene iyeyo akutani akukhala. So amene ndiye munthu amene akuyenera kukalembetsa mkaundula wa vote. Koma si aliyense m'Malawi ali ndi chiphaso, fuwa mudziwa chiphaso ngakhale mwana wa zaka 16 amakhala nacho chiphaso chaunzika. Koma yekhayo amene wakwanitsa zaka 18 kapena zakwanitsa zaka 18 pakufika pa tsiku lovota, amenewa ndi amene angathe kulembetsa mkaundula wa vote. Kodi munthu amene abweretsa umboni wanje? Zima kwambiri amene akubwera kudzalembetsa ayenera kubweretsa umboni wa chanzika National Identification Card imene imapangidwa ndi anzathu aku National Registration Bureau. Ngati ali ndi kadiyo itakhala kuti ili valid olochita expire ndi zololedwa.
chinanso chimene chikutha kuloledwa ndi paper limene amachita issue limene amapereka a National Registration Bureau imene imakhala ndi unique identification number. Pali nambala imene imadzatuluka pachanzika imene amakupatsa pa receipt yachiwiri amati machine generated unique identification number. Imene ili ndi paper imene ndi nambala imeneyo ukhoza kubweretsa imene ukatha kugwiritsa ntchito ukatha kulembetsedwa. Now palinso zina zimene zikumachitika nali kumangochi weekend imeneyo kapeza kuti pala anthu ena kuti khadi yawo inatayika. Ndakumana ndi akulu ena ake anduza kuti ndafuna kukalembetsa ndi khadi yanga inatayika ndi azindivute pa nthawi siyokwanira ti yayi. Malamulo amanena kuti ukhale kuti uli mukaundula. Khadi yako ikatayika suti watuka mukaundula iyayi. Zingotanthauza kuti umboni wako wasowa. Nchifukwa chake pa center iliyonse ameki ayika officer wa NRB ochita verify amene ukatsimikiza kuti uli mukaundula wake. So ukapita wala ulibe chanzika ungonena kuti dzina langa ndine wakuti acheka msystem mwawo lontha zina lopereka chala akacheka msystem mwawo atulutsa information yako pamenepo akakupatsa ka slip kamene upitire pamene pali officer wathu wa NRB wa Malawi Electoral Commission akuthandiza kuti uchite register. So ngati unalembetsa unakhala nayo khadi ndiwo uli nkuthekera kuti ukhoza kulembetsa. So zinthu zake zimene zokuyeneretsa munthu kuti ukhoza ukachititsa register mukaundula wa vote. Anzathu a NRB kodi udindo wanu ndi otani pakalembera wachisankho akuchitikani? So kwambiri ngoti zina ndi zimene amafotokoza anzathu ameki koma munthu amene wapanga chisankho kuti akalembese kuti asathe kuvota chaka cha mawachi kati a NRB udindo wathu ndonena kuti munthu uja akabwera akafika pamalo polembetsera paja wa NRB amayang'ana kuti kodi munthu uyuyu ali ndi chiphaso. Ngati ali ndi chiphaso akuyeneka kuti achionedi kuti chiphaso ndi cha munthu ameneyo, kuti nkhope ikuoneka kuti ndi yakedi, zaka zikuoneka dimene akuonekeradi akatha kukhala ndi zaka zimenezi. Akaona kuti ali ndi chiphaso choncho akumamuchita rifa ku deski ya meki ndikuti ameki amuthandiza. Komabe pakumabwera ena onena kuti alibiretu chiphaso pazifukwa zonena kuti anajambulitsa analembesa ali mukaundula ndithu koma anataya chiphaso chija, olokapena ali ndi kadi koma yoti yaphwanyika yoti ka QR code kaja kuti sikangagwireso ntchito. Amenewa ndi amene akumafikira pa deski ya NRB. Akafika pamene paja atha kupereka nambala yawo ya chiphaso, ID number, olokapena dzina limene anagwiritsa ntchito nthawi yakalembera ameneyi. Akapereka zinthu zimenezi amasechedwa mu system. Akasechedwa ndeti information yawo imabwera. Ikabwera kamachidwa generate ka receipt kosonyeza kuti munthu uyu ndi nzika ndipo analembesa ali mukaundula wa unzika. Amatusa ka receipt kameneko ndikumpasa kuti apite pa deski ya meki. Chinthu china chimene ndimafuna tionekeranenso ndi nkhani yokhudza kuti kodi nchifukwa chani munthu akuyenera kulembetsa mukaundula wa vote? Kulembetsa mkaundula wa vote ndi chinthu chofunika kwambiri ngati mdindo. Nthawi zambiri ena amanena kuti ndili ndi national ID ndikavota, sindili nayo national ID akuti akufuna nzika, koma sikungokhala ndi national ID. Tikuyenera tikhale ndi national ID komanso tikalembetse mukaundula wa vote. Izi zimatithandizira kuti ngakhale ife abungwe la MEC akabwera kudzalembetsa mkaundula wa vote tikamakonzekera masankho kapena kuti tsiku lovota timayenera kuti tikhale ndi zinthu zoyenereza. So kaundula amene amadzatithandizira kuti anthu athe titha kuwathandiza bwino nthawi yovota. Komanso tikudziwa pali ena amene afuna kuyimira paphungu, kuyimira pa president ngakhale pa council kumene. Ngati salembetsa mkaundula wa vote anthu sangathe kuyimira. Izi zitinene monenetsa kuti ngati mafeziwa akudutsa anthu sakulembetsa koma ali ndi chidwi kuti afuna azayimire, sizingatheke ngati sanalembetse mkaundula wa vote. So ndi udindo wa wina aliyense m'Malawi kuti akuyenera ndithu kuti akalembetse mukaundula wa vote ngati akufuna kutengako mbali posankha adindo zomaombera. Programu yake ndimene ya dziwani za kalembera wachisankho kufikani kuchokera kuno ku Zodiac ndakuluakulu kuchokera ku Malawi Electoral Commission komanso National Registration Bureau. Muli ndi mwayinso opereka ndemanga zanu kapena mafunso pa nambala ya 093 566 711 093 566
711 tipumene pang'ono kenako tibweranso makamaka kuti timve zambiri zokhudza ndondomeko imene yakalembera wa chisankho pamene tikamba kuti chisankho chilipo mwezi wa September 2025. Malawi Electoral Commission ikoza kusintha zinthu voti yanga ukomera tonse Malawi voti yanga kusankha mtsogoleri osatengera kuchokera ndeno ndi yachinsisi sindilengeza voti yanga mphamvu zanga zili mu voti aye ufulu wanga uli mu voti voti yanga voti yanga kulimbikitsa tsogoleri wa demokrasi kupanga Malawi wokomera tonse sho kuonetsa mphamvu zanga mu voti kusankha tsogoleri wolimbikitsa umodzi kusiyana kuchokera kupitirira ndi programu imene yadziwani za kalembera wa chisankho pamene ndikuyamba zokhudza chisankho chimenechi muliso ndi mwayi makamaka opereka mafunso anu posachedwa patikhale kutsekula malaini koma ndimafuna ndira kuti elections management devices tiuzeni zambiri. Zikomo kwambiri. Bungwe la Malawi Electoral Commission ndizoonadi kuti lapeza machine atsopano amene akutchulidwa election management device imene inapangidwa supply ndi company yotchulidwa Smartmatic. Anthu molakwitsa amachitchula Smartmatic koma ayi ndithu dzina lake ndi EMD electoral management device. Makina amene wawa ndi makina amakono ndithu poyambirira abungwe la Malawi Electoral Commission pa madongosolo awo kuyambira registration kulembetsa mkaundula ndi madongosolo ena timabwereka machine akwanza athu a NRB anali machine akulu kwambiri pabwera ka laptop plus machine yo ndi amapanga madongosolo onsewo ndeno zaka ziwiri zapitazo bungwe la akuluakulu a Malawi Electoral Commission anapita kukaona anakayendera maiko angapo aona anzathu aku Zambia aona anzathu aku Kenya maulendo amene wanapita ndi makomishona athu ndi ma staff ena plus azipani akuluakulu oyimira azipani anapita akaona nawo nkuona kuti kodi anzathu akupanga zotani fa ku Zambia kwakhala kugwiritsa ntchito machine otero machine amene amapangitsa kuti dongosolo loyendetsa zisankho lichitike mwachangu lichitike mosavuta so atapita nkukaona anakhutitsidwa kuti nthawi yakwana kuti tisunthe kupeza no machine amakono mukhoza kufuna kudziwa kuti pali malamulo imene amati lamulo amati Malawi Electoral Commissions Act section 8 imene imapereka mphamvu kwa bungwe la Malawi Electoral Commission kuti ikhoza kubweretsa madongosolo atsopano othandizira kupanga ntchito yawo mwachangu ndi mwamakono so pogwiritsa ntchito popanga dongosolo limenelo amayenera kuti ate kuchita konzati kuyankhula ndi anthu ena kugwiritsa ntchito opanga nawo zisankho ngati zipani so chifukwa chake ndikunena kuti anatenga anthu azipani okayenda nawo ku Zambia kumene anapitako ngakhale imene papanga madongosolo opeza anthu amene atichite supply machine amenewa kumakhala kuitana atsogoleri azipani pamene tinapereka contract anaitana atsogoleri azipani machine atabwera tinaitana atsogoleri azipani timakhala ndi alimodzi ku Station Airport anthu amene amapanga machine wa ationetsa amene akugwiritsa ntchito anaitana atsogoleri azipani cholinga chake nchakuti tipititse patsogolo mayendetsedwe azisankho makinawa amapangitsa ntchito ya kalembera kuti isachedwe anthu atsimikiza kuti akapita kulembetsa zikumatenga nthawi yosaposa 2 minutes mena 2 minutes 3 minutes amaliza kupanga registration makina amenewa amathanso jambula chithunzi cha munthu kuti mudzathe kudziwa kuti chithunzi chaposa chedwa apa cha munthuyo akamadza vota penanso makina amathanso kugwira munthu ngati amatha kunena ngati munthu alembetsa kale kwina so ngati ndalembetsa ku Blantyre ndikubweranso ndilembetse ku Lilongwe makina amadzanena kuti akulawa dzala zimenezo nkhope imene ya olkhadi imene akugwiritsa ntchito yalemba kale ku Blantyre so imakhansula imodzi nkusunga imodzi apopo nditsimikize ndinenetse kuti zimene ndanena penepo ndi mulandu chifukwa ku Blantyre kulena aka amanga alipiritsa chindapusa cha 200,000 kuti akalephera leweka ndama imene akhaza kaziwiri mu ndende ndi mulandu waukulu kuyesera kulembetsa kawiri fa aliyense ene ulembetsa
kamodzi. Penanso makina wanso amajambula chithunzi ndi kutenganso mendu tenawo dzala za munthu zothandiza kuti telekeza watayika pepala kaja tumapereka kaja adzatha kupeza information yake pa machine. Penanso makina kuti thandizanso kuti kutumiza information insanga pa nthawi imene tikufuna kutsatira ku National Talent Center pene tikufuna kupanga zotsatira za zisankho. So ndi makina apa amakono ndithu andinenenso kuti makina amenewa ngakhale tinakaona anzathu aku Zambia anzathu aku Kenya suti takangopeza pa shelf ngati mapeza kuti Nokia S23 nango itenga apa imene amayuza nzanga iyayi tinachita kunena tikufuna kuti azipanga chakuti akhale hotel so that makina tili nawo ngakhale kupanga company yomwe mukapeza kuti azatha ku Zambia makina awo sotero anzatha ku Kenya makina aso sotero. So anthu akamanena kuti ichi chinakwitsabe ntchito kubera zisankho kwina kwake ayi machine awo ndoyamba Malawi ndiyoyamba kukhani machine oneka choncho chifukwa ndi special for Malawi, purpose built chizungu chake ndote kuti it was purpose built for Malawi. So ndithu ndochita kusankha toka. Muli ndi mwayi opereka ndemanga zanu pa 093566711 093566711 pamene tukamba kuti kalembera wa chisankho mgawo lachitatu ali mkati kuti muli ndi zotsamwitsa zotani. Tili nawo akuluakulu aku Malawi Electoral Commission komanso akuluakulu aku National Registration Bureau. Hello. Hello. Mwaswera bwanji? Aswera sabaji. Taswera tikudziweni komanso kumene mukuimbira. Ine kuno kuli Longwe Chifundo Isa. Chifundo Isa muli ndi funso kapena ndemanga? Funso langa ndona kuti kwa munthu alina kuti anata IT. Zikumayenda bwanji akapita ko kadula cholembera. Oho. Chabwino. Tathokoza kwambiri. Zikomo. Amene wa Isa kuchokera ku Lilongwe. Timvenso kwa ena awiri kena kwa akuluakulu amene wa AMEC. Komanso ena rabia khala kuyankha mafunso amenewa pamene tukamba kuti gawo lachitatu lili mkati pakana li pano 09995666711 ndiyo namba lamene mungagwiritse ntchito popereka ndemanga zanu mu program imene yadziwaniza kalembera wa chisankho. Hello. Mwaswera ba? Taswera bwino kainu? Ine ndi Richard Makoni. Mukuimbira kuti? Ku Chilimba. Chabwino, mutsitse kwa wireless yanuyo. Hello. Mutsitse kwa wireless yanuyo. Ndinayi batali. Chabwino. Muli ndi funso kapena ndemanga? Ineyo ndemanga inaliyo kuti ma IDs, ma national IDs kuli ma challenges ochuluka kuti ibini munthu upite ku office kwawo ukathandizidwe. Nthawi ya chisankho sizingatheke kuti pakhale njira yokuti anthu akhoza kulembesa chisankhocho atapasaka temporary document ka NRB kuti process ina yokhala ndi IDyo izachitikebe kuti aliyense akhale ndi ufulu wovota because mukaona maufulu a Malawi aliyense amene ali Malawi who have attained 18 years of age ali ndi ufulu wovota. Komano tikubweresa ku restriction yoti ukhale ndi ID yekaye kuti vote nde kuti pa maufulu anthu kupanga infringe ufulu wawo wovota before tabweresa condition yoti ukhale ndi ID. Sizingatheke kungopita kwa mfumu katenga ka document kuti anthu azikalembesa NRBO azathandiza anthu kapasaka temporary document ndi process yawo because when you look at the capacity zikona kuti iwo alibe machine okwanira kuti athandize anthu. I've been to Blantyre offices ya NRB kumene umavutika kuti utenge process upange process even renew it's a challenge. Ndi anthu ambiri akuoneka kuti mwina tenga nawo gawo pa zisankhozi chifukwa chakuti pali ma restrictions amene abweresa NRB. Ndipo solanga ndi limene lolo kuti sipangakhale njira ina kuti wa NRB kungopereka ka temporary document kuti anthu athandizike azavote. Chama fusana lamveka. Ndakuthokozani. Zero kwambiri uchokera ku Blantyre timve napa kenako akuluakulu amene wa akhale akuyankha mafunso omwe inu muli nawo kapena kuti ndemanga zomwe inu muli nazo akhale akuzimvera pompano ndithu pa Zodiac. Hello. Hello. Mwaswera bwanji? Ndaswera maswera bwanji bwana. Taswera tikudziweni komanso kumene mukuimbira.
ndikuimbira ku Mzuzu ndine Kasambala. Tathokoza kwambiri ku Mzuzu Kasambala. Ndemanga kapena funso? Ya, ine nimafuna ndilankhulepo pa nkhani ya mashiniyo. Ndikuona ngati ngakhala kunena kuti yakusa chizungu kamawo ndi special for Malawi. In terms of processing ya mavotes. Komano nimeona ngati kuti Amalawi ambiri akuonesa kuti machini wosa kufuna kutagwira ntchito. Andi machini ndikuzila utanagwidwa ndi ndalama za Malawi. Koma funso likhala kuti nchifukwa chani tukakamirabe kuti tigwirise ntchito machini pamene Amalawi ene akewo sakufuna kuti machini wagwire ntchito. Zikoma kwambiri ndivira pa TV. Tathokoza kwambiri amene akuchokera ku Mzuzu amene ndakasambala. Tiyankhe gawo limene la mafunso. Tanda ndithu mafunso chokera kwa anthu atatu. Amene akufotokoza pa magawo siyana-siyana. Tamva kuchokera ku Lilongwe, tamva kuchokera ku Blantyre, komanso kuchokera ku Mzuzu. Mwina tiyankhe funso loyamba limene afunsa achifundo Isa ku Lilongwe. Limene I think ngati meki olo ikukhudzako ku ID titha kuyankhabe. Munthu amene wataya ID, munthu amene ali ndi ID yosweka osewa atha kupita ku center kokalembetsera akatulutsira kasilipi. Pa center paja pakumakhala munthu wa NRB amene akungopanga ntchito yake ndikungopanga verify. So verification ndiye kuti kutulutsa kasilipi kamene kamuthandizire munthu uja kuti alembetse mukaundula wa vote. Chabwino, palanso funso la NRB. Funso lachiwiri limene afunsa Richard akuchilimba. Iwo akufuna kuti patakhala temporary document kuti munthu azitha kukalembesa kalembera wazisankho. Koma ndi ndondomeko imene inakhazikitsidwa chifukwa ndi malamulo ndithu kwa NRB ndi imene inapasidwa mphamvu yolemba munthu. Kumulemba munthu kuti akhale mkaundula waunzika. Mafumu amakhalapo kungothandizira aperekere umboni kwa munthu amene akukhala kudera limenelo kuti munthu uja akathe kulembetsa. Nde temporary document ikunenedwayo ndiyovuta. Chifukwa chonena kuti chiphaso cha unzika munthu akamalembesa chiphaso cha unzika akamabwera kuzalembetsa amaunikiridwa kuti uyudi ndi nzika ya Malawi. Ngati si nzika ya Malawi munthuso amadziwika ndipo amakanizidwa kuti alembese ngati Malawi. Ndikungotenga temporary document kumanena kuti iyayi akalembekese kayi za mavoti chifukwa choti tisaphe ufulu wake. Ayi zimenezo ndizosagwira chifukwa chonena kuti malamulo akuyeneka kusatidwa. Ndondomeko zomulembera munthu zikuyeneka kusatidwa kuti munthuyo athe kudziwikadi kuti ndi Malawi kapena ayi. Chifukwa ameki akamamujambula munthu uja kumulemba kuti akhale mkaundula wazisankho akumakhala kuti wadusa kale kumbali ya NRB amuunikira kuti ali mu system. Chifukwa munthu akajambula sikuti zimangochitika ngati mene makhalira ID ya manebu olo ID ma ID amakhala m'maofesi mu ayi ndikandondomeko ndithu kamapanga ma security check angapo mu system muja kumuona kuti kodi munthu yuyu ndi weniweni information yoyenerera iponyedwe mu system. Kaona ameki amachiona kuti ndichofunikira kuti munthu ngati akuzajambulisa kuti akhale mkaundula wazisankho akuyeneka kuti yekhayo ali ndi chiphaso cha unzika. Kujambula ziphaso za unzika kunayamba 2017 sikunayambe chaka chino chifukwa choti kwabwera zisankho izizi ayi. 2017 2018 2019 pakana pano 2024 kukhala kukupitirirabe pakana Yesu adzabwere. Ndiye anthu akamakhala ndi mphwawi zonena kuti ife sitikajambulitsa olo mwina sitipanga zakuti tikudikira nthawi yakuti ikwane kuti azipereka zifukwa ngati zimezo nde pena pake zizikhala ngati kuti azoona ngati kuti sakuthandizidwa. Koma ifeyo tilokonzeka kuthandiza wina aliyense. Akambapo za mavuto aku Blantyre office ya ku Blantyre ndikungokupemphani kuti mutapitanso ku office ya ku Blantyre kakumaneni ndi wamkulu wa pamalopo mukaone kuti akakuthandizani kapena chifukwa pena mwina tikuyankhula chonchi munakumana ndi munthu wina anthu ena amachenjera ndithu kuvala makaka ngati amagwira ntchito ku NRB akunama iyi ndi ali madobadoba kakumaneni ndi wamkulu wa ofesi ya ku Blantyre mukaone kuti akakuthandizani bwanji. Zikomo kwambiri Richard chifukwa cha funso lanu. Chimene alongozi pena nkukhala nchonjezera kutengeranso ndi mafunso mwetalandira. Okay, zikomo kwambiri.
ndafuna ndingonjezera pamene anena anzanga aku NRB ku choti pafunika kudzigwiritsa ntchito chanzika kuti mulembetse ndi malamulo section 12 ya Presidential Parliamentary Local Government Elections Act ndi imene manena kuti munthu amene angabwere kudzalembetsa ayene kukhala kuti ali mukaundula we NRB sura NRB ndi amene akufunsa iziya ndi malamulo ake kandi imene anenera anzanga izizi registration isuti yamba imabwera tikamapanga zisankho pokha yayi awamakhala otsekula chaka chonse all throughout the year adakhala kupanga 20 if zathu namanga 2017 ine ndi pakhadi yachiwiri so nkothekera kuti munthu anakatha kupanga andakhoza pangabe even kupitiriza uchoka pano koma no ndiyankeno funso la akasambala kunzuzu anena kuti ayuza chichewa chimene amakonda kugwiritsa ntchito anthu amene akutsutsana ndi makina EMD amanena kuti amalawi sakufuna topana anthu akamati amalawi situzoti amalawi kana loza ndi ati amene anayankhula nawo because ichichi mashiniwa pali zambirimbiri zimene zakambidwa zimene zofuna kudetsa mashini wena kuti mashini amenewa ukapereka dzala wavotera kale munthu wachipani cholamula mashini amenewa afuna kugwiritsa ntchito kubera koma tifuna kudzimikizirani kuti atsogoleri azipani zotsutsa president adziko lino achakwera president opuma Mutharika Mai Joyce Banda Bakiri Mulusi president UTM Kabambe Jehana onse apita akapereka dzala alembetsa chinthu chinakhala kuti njogwitsa ntchito kubera voti akathandiza kubera voti votera munthu wina tufuna kutsimikizirani kuti onera natsogolero zinakhala zolakwika atsogolero sanakapanga izizi koma kudzoti nchabwinobwino koma anthu akupangomvera zinthu zabodza anthu ambiri amene akunena za ichichi sakuchidziwa kuti chimashini ichi chimapanga chanu chimagwira ntchito ya mtundu wanji koma no nditsimikize akukamba za mavoteredwe sanasinthe ya kuvota tukachongabe pa chipepala chija kukayika mu box akawerenganso pa center apo akawerenga pa center mkudziwa kuti candidate wakuti wapeza mwakuti akachoka pa center pamenepo zipita ku constituency mapepala omwewo ku constituency tale center kumene akachita toto yama center onse andikamachoka pa constituency tale center akhala dziwa kuti candidate wakuti ndamene wawina pano andikamata panja pakhoma pa ife nkuyamba kujambulano kuchita transmit tsopano ndikudabwa kuti poberapo pakakhala stage iti chifano pamene tikuyamba ife kujambulapo mwadziwa kale kuti ndani wawina and apart from that chipani chili chonse ndi candidate aliyese ali ndi ufulu oyika representative kuyambira registration ino ma stage aliwonse amayeto commission tikumanena kuti bweretsani munthu wanu adzaonere dongosolo limene mpaka na povota pakaondera mpaka na powerenga mpaka na pochita declare constituency returning officer ponena kuti constituency ino amene wapeza mavuto ochuluka ndi bambo wakuti tonse nkudziwa kuti constituency watenga ndi wakuti president candidate wa president wakuti constituency ino wapeza toto yakuti alise nkudziwa nkupanga toto matoto amene ife tikapange akakhala kuti onsewa ali nawo kale so zoti pakakhala kubera kuti kosogwitsa ntchito machine nkusachimvetsetsa konse kusamvetsetsa komwe koma ayi ndithu palibe china chilichonse chimene machine awakapanga chofuna kubera zisankho kusaoneza kena kalikonse so musachide chimashini ichi foiso muchimvetsetsa fusitsitsani muchimvetsetsa takumana ndi atsogoleri ama NGO clergy azipani lero makumana ndi ena azipani oti tafotokoza kuti nkhani yake ndiyotere pamene anthu amankuyankhula mosachimvetsetsa amakuti chimene sichijambula munthu wa zaka 18 wa zaka 40 chimechi ukakoti uli ndazi sichikujambula ikati iya chikujambula wina aliyese anichoti chipange zinthu mwamakono mopita patsogolo komano voting ndi manyo tipanga mene pamangira muja malizasi mudzapeza mpaka nakudziwa wina ndani mwowerenga mene mawerengera muja kudzati uyu nchandani chauje mwakuti toto yakwana mwakuti pano wakuti ndamene wapeza mwakuti momwe muja so palibe pamene machina anga abeyayi anthu anu alipompo ma representative akuchita rekodi akujambula ndi kusunga ndi kusaina kusunga sokope nangofuna kutsimikiza mote chabwera alongozi pamene tikufotokoza zokhudza ndondomeko imene yakalembedwa chisankho aliponso ena pamene akufuna atapereka mafunso awo koma mayankha makamaka mafunso amene aperekedwa mugawo limene loyamba mafunso amene watatu tifuna timvenso kwa ena apa hello chabwino amenewo akakhala kuti atalikira ndi wairesi awo akhalenso akutimbira tipemphe kuti mukamatimbira musayandikane ndi wairesi ano kuti timvane bwinobwino hello muli bwanji tili bwino kainu tili bwino tikudziweni komanso kumene mukimbira mwakwatire Benjamin Kalima kuchoka kwa ya 44 kuli Longwe chabwino
Ndini mwana amene anapita kukapanga register za NLP Saturday. Anakampasa bwino kaicheni kaja. Ngarudi first time maeti. Ngeya tapita nje kapanga register bwino ampasa kaicheni kasikajani. Tematika kasirio namba kakajani bas. Ndana nyamuka lero kupita no kukapanga register Pansambeta Primary School ngati kudivota Afrika kumene Afrika meja amuza kuti system zikonisa kanalempesa kale. Pomwe mucho ndi first time voter ndithu. Ndeni mafuta mimi ndoti ine kwenu question ndoti tipange bwanji. Oho. Ndithu. Hayi muyankhidwa. Ziwa makwambiri. Chabwino amenewo operekapo kusalawo limenelo timve kwa ena apa kuti akhale akulankhula zotani madzulo ano petukamba kuti ayi tiye tikalembetse maunyinji chisankho chilipo chaka cha mawa mwezi wa September. Hello. Mwaswera bwanji? Ndaswera kainuso. Taswera tikudziweni komanso kumene mukuimbira madzulo ano. Anko tangodana kuzomba kwa mwambo. Kuli bwanji kuzomba madzulo ano? Ayi kunoto kwa bwino kamphepo ndithuka yazi patali. Difuse kumeneko. Iya kunonso kwa bwino kamphepo kumadutsa dzuwa so choncho koma nkwa bwino. Perekani ndemanga kapena funso. Ayi niranga yamba ndifunso. Ndakhala ndikuvota apo ndithuka mbirimbiri kumano ulendo huu tinakalembesa ndi super center yathu koma tinaona ko chodabwa mafusidwa khani ya sukulu inathera pati. Ndiye timadaba kuti kuli zimene zizi kuchitika chifukwa chani naka zimene zizi kugwirizana chani ndi kalendera wathu. Wana kufunsani choncho? Sukulu yanu inalekeza pati. Oho. Komanso pali solina. Kuli ife tofundi ya Malawi mungamene afotokozera bambo ena for chigawo choyambirira chija. Ulina kuti ndama zimene zikugulidwa mashini amenewa kana zinagulidwa mashini amenewa ndi misonkho ya Malawi. Komano pa Malawi ambiri akususana ndi mashini amenewa amene akagwira ntchito pa kuwerengera mavoti amenewa. Kodi chikuvuta ndijani mwina kungosinga mashini wa kuti mwina zosagera zisankhozo wina aleka zakuti mwina ndilekeze pamenepo. Chabwino kuzomba tathokoza kwambiri. Zikomo. Timve kwa ena apa kenako akuluakulu amenewa akhale akuyankha mafunso amenewa kuti kodi awa wayankhe motani makamaka. Hello. Mungatisitsire kwa ile siyano. Mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji? Taswera tikudziweni komanso kumene mukuimbira madzulo ano. Savindozi kumponera. Ndithu. Muli ndi ndemanga kapena funso? Kwina kulikozo kabenga difunso kumabe ko Burundi ndamanga choyamba ndithokoze kwambiri chifukwa cha program imene yoyo. Chifukwa ithandiza kuti mukhozodziwa maganizo awantu. Chinthu chine chimene ndifuna kulankhula chakuti ndiyankheko monga ngati mmene anayankhira amayiwo kuti Amalawi ife tikusowa udindo wathu chifukwa kulembesa kalembera wanzika kwa anthu amene ayenda ife Amalawi ndi amene tinakhalira kumbuyo kwa basi koma mayiko anzathu chiphaso cha zika damba kale ndino utokera nthawi imene atidayamba ulembetsa ine ndi khadi lachiwiri tsono kuti lero munthu wina wa zaka 20 chakuti wa zaka 30 chakuti akhozopezeka kuti alibe chiphaso namalimbikitsa kuti ali ndi ufulu woti akavotere chikalata cha kwa fumu ndikhulupirira kuti vuto lathu amalanda kuti mwina kapena kuti sidaphunzitsidwe bwino kufunikira kwenikweni kwa chiphasochi. So ndikuona ngati vuto likulu kwambiri sitinawunikiridwe kwambiri kufunikira kwake kwa chiphaso cha anthu amachiona ngati papanda ntchito. So kukhala ndi zika kuti munthu azike kuti ndi zika kumayiko ena kupeneta ena tayendako ndiye kuti unaena kukhala ndi chiphaso chimene chikuvomereza kuti wendi wachika. So Amalawi apangati ambiri
anadzidzimuka podzanena kuti ayi sitingavote amene alibe chiphaso savota ndi aona ngati kuti amene aalekiwo ndapita kupangisa zimenezi ineni ndifuna ena zoona zake zenizeni ngati amalawi tifuna kuti zilankhule zoona zenizeni ndichakuti ife amalawi amene tapangitsa tokha kuti mwina ichite ikhale yovuta chifukwa zathuwo wolembetsa chiphaso zazika 2017 ni kanthawi kwambiri mwina amene akamadandaula kwambiri ndi achinyamata amene ambira zaka 18 iwa umafika na mwina ma 20 awa ndi amwina akamadandaula ndithu chinthu chachiwiri chonena kuti ndi mmene afotokozerawo nkhani ya makina kuti zipanizo zitokera koyambirira zimavomereza kuchita research makinawo kuwaona makinawo lero makina abwera zipani zotsutsa zimene zikuti sitingagwiritse ntchito makinawo kunena kuti amalawi ambiri ndikulapitsa chifukwa sitinachite referendum pa nkhani ya makinayo tikamati amalawi ambiri ndikuti achita referendum koma zolankhula za zipani ndi zimene tilankhule komanso tikuti amalawi ambiri koma nini funa kufunsa langa ndikuti chikuvuta ndi chiyani ngati anthuwo adalipo kuyambirira mpaka nofika na atabwera makinawo makaona lero akupotoka iwokha kumati ayi sitingagwiritse ntchito palibe kanthu wina ananena kuti ayi ni ndalama za malawi ndiye tikhoza kuleka kugwiritsa ntchito niona ngati useless chifukwa chinthu zoti tagula tokha tativomereza tokha tavomerezana tokha ndiye tokhaso tibwere kuti ichi sitingachigwiritse ntchito ndiye ngati tine kuti sitingachigwiritse ntchito sichidzagwiritsa ntchito mmalawi muno so ndalama zimene taononga taonongera chani chabu ndathokoza kwambiri so mawanga ngonena kuti tiyeni tiziphunzitsa kwambiri zinthu zimene tikuziona kuti izi zili ndi tsogolo lofunika kwa amalawi chovuta ndauti amalawi ambiri sitinapite kusukulu ndiye kovuta kuchimvetsitsa chinthu tathokoza kwambiri kuchokera kumponera mwina mutiyankhireko mafunso amene aperekedwawo muyamba nino ayina ngamba ili lomwe anati mwana anapita kwa jambulitsa oyamba kumene new applicant koma atafika amuza unoti anajambulitsa kawiri ndizothekadi zimenezi timakumana nazo usakambiraso nkhani ya usatengera ndi kalembera zisankho amene akuchitika kuti kholo labwera ndi mwana kuti afuna azajambulitsa mwana uja sauza kholo saliuza kholo ake choti anajambulisapo kale chifukwa amakhala akuziwa zimene anachita amene anajambulitsa kuyamba amakhala sanako kwanise zaka zojambulitsa amakhala wabira chaka china chake ulo zaka zina zake wajambulitsa cholinga choti akhale ndi ID ndeti kunyumba kuja sakanena nde akabwerano ndi kholo kuti mwana uja uzajambulitsa akapezeka kuti mwana uja wagula duplicate nthawi zambiri kholo limakana kuti iye mwana wanga sanajambulisepo olobwina amene ipa khomo sachoka ndi mamuna ndi mazala ayi akakhala ku skulu simayenda naye mwanayi ndi anawo amazichita ndi awo ndingofuna kuwalimbikitsa onena kuti ngati wapezeka kuti wajambulitsa kawiri imene si nkhani yovuta chifukwa ma duplicate amachitidwa resolve ndikukhulupirira kuti atafika pa center apo ndikuona kuti anajambulitsa kawiri pamati akafika pa center akaona kuti ndi duplicate amene kati atumize information kwanza athu amene amakhala pa dashboard kumasechaso mu system kuti uyu ngati wajambulitsa kawiri aone record yoyambayo kuti anayika kuti dzina lake ndani ngati inatuluka ID number ndati record imene igwiritse ntchito imakhala record yoyambirira ifa ndi imene makhala ndi ID number munthu akajambulitsa kawiri record yachiwiri sikhala ndi ID number nde mwina ngona anthu enaso amatha kufunsa kuti akafika pamalo ndingopezerako mwayi kuti akafika pamalo kuzajambulitsa akumafuna kuti nthawi yomweyo system ipereke ID number simakhala choncho chifukwa pamalo paja kamajambulitsa imakhala kuti likale offline ikakhala offline ndoti singathe kuti ID number ija ichidwe generate komano akakhala asinka ma records ayakhala connected marekodi amene anthu ajambulitsa aja akasinka bwinobwino pamene no system imayamba no panga process kuti ID number itulutsidwe ndiye mwanayo ndithu apitenso akamuthandiza ndikukhulupirira kuti mwina amene anaponya kwanzathu amene ali pa dashboard mwina sanathe kuwayankha mwachangu chifukwa sinanga pakumakhalira kubwera marekodzi ambiri koma athandizika ngati anajambulitsa kawiri athandizika ndithu alembetsa bwinobwino za mavoti chabwino anzathu kumeke pali funso limene anafunsa abambo Angomano ku Zomba
anafunsa kuti chifukwa chiyani pano mukufunsa munthu adapita ku sukulu. Pali zinthu zingapo ndithu zimene tikufunsa, phone number, kaya munthu jali ndi ulumali, pali zinthu tingapo ndithu timene tikutenga mashini athu akutha kutolera information imeneyi. Izizi timatolera ifwa choti one ngati ma phone number nthawi zina timatha kufuna kutumiza mauthenga ngati Malawi Electoral Commission tiyerekeze mauthenga okhudza kalembera mmene kalembera akuyenderamo, kufuna titumize mauthenga. Ma phone number atha kutithandizira kuti titumize uthenga, ndiye tikakhala nawo kale manambala aja mu database yathu ndiye kuti mauthenga sativuta kuti taponyere anthu athu. Olo mwina kalembera uja wadutsa, kaya mwina mavoti kumene adutsa, koma pali uthenga umene tifuna tauza anthu athu, tikhozanso kugwiritsa ntchito manambala amene tatolera. Komanso tikumafunsa zinthu ngati ulumali, chifukwa chani muli ndi ulumali kuti mwina ena kumanena kuti ya ife sindimaona ndili ndi ulumali wakuti. Pali ulumali wina umene umagwirizana kwambiri ndi mavoti, tiyerekeze munthu amene samaona. Munthu ngati samaona pali ena saona komanso amatha kugwiritsa ntchito braille zija zolemba zoti amatha kumagwiritsa dzanja kuti awerenge. Tili nawo ndithu ma template amene timagwiritsa ntchito kuti anthu akavotere ogwiritsa ntchito braille. So zonsezi timakhala kuti tikutolera kuti tizidziwa kuti kodi pa center iyi anthu amene ali ndi ulumali uwu ndi ati, kuti kafika nthawi imeneyi ya mavoti tidzakhale kuti tikuwathandiza moyenerera. Pali ndithu zinthu zambiri zimene tikutolera, koma cholinga chake ndikuti zitithandizire patsogolo. Ngati apapaso pa sukulu imene achulayi ndi zoti ife timafuna tidziwe ndithu kuti kodi anthu amene tikudirana nawo achuluka ndi otani, kuti tikamakoza mauthenga athu tizidziwa kuti anthu ambiri siopita ku sukulu, anthu ambiri ndiopita ku sukulu, kapena anthu ambiri ali chonchi, kuti tikamakoza mauthenga athu aja zikhale zikugwirizana ndi anthu amene tikuwafikira. Zikomo kwambiri. Alongozi mwina kuonjezerapo. Ndinkofuna ndionjezerepo kuti pa zinthu zimene timafunsa pa sentapo pali zina zimene zoti zili compulsory, zoti zoyenera kuti apereke mosakana ngati dzala ndi dzina lawo zake, koma zinthu ngati zinazi zotithandizira ife pokonzekera. So anthu ena ambati asindifuna kupereka phone number yawo sitikakamiza, kaya sindifuna kupereka email address sitikakamiza, koma zinthu zimene zitithandiza kunchita identify munthuyo akubwera pa center ngati dzala ngati chithunzi zimene sungakane ya inangofuna ndonjezere pamenepo. Now mmene ndimayankha akasambala kunzuzu nandina kuti anthu amene amalimbana chisi mathematics ambiri amatefulisa kudziwa sakuzimvetsetsa, ena ndangonamo amene apezanso apo angonamo akuti chimene chikawerengera mavoti nde chifukwa chani sinthu zoti angonamo ziweza zitenga kuti chifano pompano ndanena kuti tikakatha kuvota tikalowa nkachipinda muja timalowera muja nkuwerenga 1 2 3 total number of votes apa, tikapita ukachita tale pa constituency tale center mavota center ndi center iyi nkuwerenga tonse nkupanga toto ndikupeza toto. So angonamo I think aimva mwacheka pena pake kuti tikawerenga ndi machine ndi aganiza kuti mechi chifukwa chotezera machine. Angonamo tikulimbitseni mtima tukawerenga. Actually mu strategic plan ya Malawi Electoral Commission nanena kuti transmission ya results ikakhala hybrid, tikayuza machine plus paper based, so that meti magwitsira nthawi zonse tikapanga koma tikakhaso tupanga so using machine. So whatever it is ujeni cho pamene muzikachita check kuti zinthu zayenda bwino ndi panomopo ifa mapepa mukaonabe mapepa tikawerengabe toto nkukawerengabe nkupeza so nkulemba yowerenga chimodzi otalese awerenga. So angonamo mulingata akasambala kuti mwina simunamvetsese nkhani ayi ndi tu machine wasakupanga zimene munena inunso zimene fotokoza pano zimene machine akapanga. Inu tengani zimene tunena ife osati munde zimene mwamva moyenda iya chifukwa machine onda ku Malawi Electoral Commission ife namene fotokoza amene chikagwirire ntchito. So tikhulupireni palibe chifukwa choti tipangire mabodza china akauli chinthu chitufunda kupangira zobisa bwezi tumaganiza kwaonetsa anthu bwezi tuganiza kufotokoza kwa anthu koma tukatuita na anthu kwa fotokozera magulu osiyana kwapangira ma demonstration anu kuvusa mafunso ndi kufotokoza cholinga chake kuti tiyende ndi anthu nangofuna kunena motsimikiza choncho. Pena sindafuna digwirizane ndi achikulira amene anayimba chokera kumponera sina apeze dzina lawo. Tufuna kuthokozani chifukwa cha ndemanga zanu zoonadi. Chinthu ichi machine wa ndi athu mmene athu ngati tonse amalawi titakodola anthu nkupanga ndi zipani ndi anthu osamana involved popanga dongosolo ilili ma program Malawi Electoral Commission amakauta sanjidwa kale mpaka na pa 16 September mpaka na kupita pa 16 September. So titakauti tamvana tagwirizana tavomera kuti tigwisa ntchito ichichi ma program osamina asanjidwa ndi electoral management device ngati dongosolo imene ligwire nawo ntchito kafika umeneko. So mukamane kuti chitayi nuko
zitanthauza kuti tifufute zonse nkuyambira sowani munakadziwa kuti olokungufuna kuti tichite suspend this ujeni registration kuti attend tichite suspend ngati mene ena amapemphera kuti tipite apa chisokonezo chimene chingachitike pepa kuti chisokerere masiku kuti tisasokoneze dongosolo lina kutsogoloko ndi chachikulu kwambiri chifukwa choti madate anasanjidwa kale ndi electoral calendar imene manena kale kuti tikamaliza registration tipanga chakuti tikatha chimenecho date yakuti tipanga chakuti tikatha ichi date yakuti tipanga chakuti chilichonse andi madongosolo ena ndikuti ali m'malamulo ngati date yachisankho ili m'malamulo imachita kuti idzapezeka second week date yakuti chimodzimodzinso nomination iyene uchitika patatsa masiku mwakuti campaign iyene uchitika at least 60 days kufika away from tsiku lovota so madate ngati amenewo sitingathe kuwasintha kuti tasinthe ndikuti zifunika parliament ikakumane nkuyamba nokusintha constitution now implication yake ndiye kuti apita kukapo kusintha malamulo ndi constitution it means kuti asute so date lovotera ndikuti kuchita so extend ndi chipwirikiti choti muyenera kudziwa kuti ifike tiyambe kumangosintha chilichonse chifukwa choti anthu aganiza kuti ichi situchigonda ichi sichutisangalatsa tibweretsa chipwirikiti mu dongosolo ilili so chonde mutimvetsetse kuti dongosolo lake mitu fotokoza ndi mmene ziyendere ndithu zikomo kwambiri chabwino tikhale tikubwera nsopano mawa lino kuti tidzafotokozerani zambiri zokhudza ndondomeko imene ya kalembera wa chisankho tithokoze kwambiri Lawrence Lunguzi yemwe ndi legal services manager ochokera ku Malawi Electoral Commission zikomo kwambiri komanso Esime Chisepeya yemwe ndi Central Region Elections Manager tathokoza kwambiri komanso azathu ochokera ku NRB Patricia Ntenje Principal Registration Officer zikomo kwambiri amene ndamene tinali nawo program yathu imene ya dziwani za kalembera wa chisankho pano pa Zodiac tibweranso pano mawa kuyambira nthawi ya 6 koloko ine ndi Dickson Chivwati Gondwe ndikufunireni usiku wopambana. Malawi Electoral Commission ikoza kusintha zinthu voti yanga ukomera tonse Malawi voti yanga kusankha mtsogoleri osatengera kuchokera ndeno ndi ya chinsisi sindirengeza voti yanga mphamvu zanga zili mu voti aye ufulu wanga uli mu voti voti yanga voti yanga kulimbikitsa tsogoleri wa demokrasi kupanga Malawi wokomera tonse sho kuonetsa mphamvu zanga mu voti kusankha tsogoleri wolimbikitsa umodzi kusiyana kuchokera zipani zipembedzo tonse nda Malawi kuvota ndi ufulu ndi udindo wokonza Malawi nzika yeniyeni mavauta nzika yopoyera mathoka kumbali mphamvu zanga zili mu voti aye ufulu wanga uli mu voti voti yanga Malawi Electoral Commission ikoza